neus. En eh, dat wurdt in popke. Ja, dat is in jonkje. Famke. Famke? Ze staat in het broodje. Een hemd. En een onderbroek. Ja, een onderbroek en een hemd. Ja, een ondergoed. Ondergoed is het. Mijn eh, slipkes. Mijn slipkes. Eh, een, een, eh, Bad. een handdoek. Dozen. Ja, een doos. Een, eh, een eh, schatkist of zo? Met diamanten? Eh, Een kist met verkleedkleren. ja. Een verkleedkist. Een kip. Die stille is kip. Nog een popke. Volgens mij wordt het nou een, eh, een beest. Een piek. Of een uil. Een hoen. Een hond. Een hond. Oh ja. Ja, een hond. Die, eh, die shot een beetje skeel en een beetje verdrietig. Hij shot een beetje verdrietig. Ja. Een ketting. Ze krijgt een groen vel aan. Kleren aan. Een jurk. Ja. Een trouwjurk. Oh, gaat hij mij die hond trouwen? Een blauw. Ze verandert in een smurf. Ja. Een strik. Oh, die krijgt een jurk aan. Denk. ik. Ja, die een krijgt jurk. een hondje met een jurk. Dat had ik nog nooit, jongen. Hij moet naar een trouwerij, denk ik. Ja, want hij had zijn liefde gevonden. Ja. Weer een popke. En eh, die is een Poes. beetje... Ja, poes. Volgens mij krijgt die ook een jurkje aan. Oh, die eh, loert een beetje op het hondje, volgens mij. Die wil Ja. op de hoen springen. Ja, die loert op het hondje. Nou, eh, ik denk dat die poes aan het op die eh, hoen gaat springen. En dat die eh, hoen eh, aan het, eh, he- eh, die eh, zich heel zeer nog dan. Wat krijgt die? Een, een eh, kroon? Een soort kroontje. Ja. Een prinses. Nou, scherp. En die hoen krijgt ook een eh, kroon op, volgens mij. Ja. Ja. Hij zit te staan naar zijn kroon. Oh, wat, dat is bon grote. Die kat zit echt een beetje ondeugend. Ja, die, ja, die laken er gewoon een beetje om, om die grote kroon van die hoen. Oh, die houdt ehm, ehm, dat van kompoot. Oh, die, eh, die let de hoen uit. Als ze kon trouwen. Ja, maar dat is toch net mijn hoen? Wel, kind wel, maar dat is wel een beetje raar. Ik wil niet trouwen. Dêr bin ik noch fiel te jong foar. Wat gebeurde der?